Rekam sih. Mana gak ada orangnya ya? Kabur. Ah, ngeblur teh. Ya parah. Nyerah. Ampun, Bos. Oh, kelihatan mana nih? Kelihatan kagak? Ampun, Bos. Nyerah. Sampaikan tangan. Asa. Kelihatan sih dari Jawa. Ampun, Bos. Suwe. Wis. Mengecat keindahan ini loh. Mati dah HP-nya dah. Mati kan tetap kesimpan. Ke sana lah ke jalan kan. Ah, gue lihat hutannya dong. Kok sepi tapi. Jangan rame ya, rame. Tahu nih siapa yang kelihatan nih? Gak tahu. Pindah kamera depan jadi. Tar aja. Di pause aja. Hah? Pause. Nah, biar turun dulu. Pemandangannya beda. Pause. Kamera depan. Oh sini ya? Ya, ini aku bisa. Nggak bisa. Nanti jelek HP gue. Lu gua yang rekam kamera depan tadi. Bikin 2 menit. Sepi. Pakai kayu aja. Gak ada orang. Ini pohon banyak kok potek-potekin. Aduh, ntar gue nyungsep lagi nih. Pohon kayu.